Hello Zomite, i damtek hiam aw guai? I channel panin ah khatvei hong muak kik ing ei. I channel panin ah bang video en khawm ding hiam cih leh, i theihsa mah bangin ah i mai-ah om ahi Pu Suan Kim in ah bang thu bang la hong gen hiam cih leh, Zomite hong do ngam, Zomite i gam hong luah ngam, Zomite hong kap ngam, ahi zongin ah hih CNDF a dawm lo CNA ten pen in ah Zomite khuapi Cikha ahi zongin ah, Tedim ahi zong, Tonzang ahi zongin ah hong dawm loin om tuan ding ahi hiam? Tua ahih manin ah Zomite ngaihsut huai hi. Kipawl hun mahmah ta hi, ci-in ah Pu Suan Kim in hih mun panin ah hong genna hi. Tua ahih manin ah thupi le thu hoihsa ka hih manin ah tuni ah nang tawh etkhop dingin ah video hong bawl kik hi ing ah, a pat pan a tawp dong na en inla, nang i muhna nong at nop leh comment ah hong at inla, na thangahna ahi zongin ah na gen nop leh zong comment ah hong gen in, ci-in ah hih mun panin ah ken hong ngen nuam lai ing. Tua ahih manin ah aman a YouTube channel panin ah hong tenkhiat hi in ah, tun hih panin ah khatvei ngaikhawm lai ni, ci-in ah hong zawn ing ei. Khai leh i video pan pah ni leh. Thu gen zel dih ni, bangmah ahi zongah, lawp luat bel hi lo ahih ciang maw. Tuni pen i gen ding Zogam vai hi in ah, Zogam i ci ding maw, Kawlgam i ci ding maw, hi in ah lawp luat thu hi lo ahih ciang damdam gen lel ni maw. A kiza dingin lamen hang in ah. Ok. Tuni kong gen ding thu tawh kisai pen bang hiam cih leh, i gen nop pen hi khol kei. Na, kei zong naingan yi, hih politic cih leh, ahih kei leh nationalism, minam vai cih ahi zong mate, ahih kei leh geopolitic, gam le lei vai cih ahi zong a tuamtuam hih dante ka gen nop thupi hi khol lo. Ahi hang ka gen nop thupi ka sak loh hang a lah, tu laitak i tuak hi in ah, pawlkhat ten bang no bang mudah lawh liang ci aw, pawlkhat ten bang zadah liang. Ahi hang a lah gen kei leng zong kingah, gen loh zong kingah. I gen ciang phattuamna om hiam cih khat ka lungsim sungah om veve cia, tua hangah kong gen zel hi in ah. Zogam sung pen, ahih kei leh Kawlgam sung pen, ahih kei leh Chin Pyine i cih sung pen, Kawlgam buai lakah ei zong kibuai zaw lai maw. Tua hi in ah, gentehna in Shan gam bang buai i cih pen, amau zong nam tampi om, minam zong tampi om, thautawi zong tampi tak om. Ahi hang Mon bang ahi ding zah tu kum, tu tung ciang Mon bang hi leh tua zahpi a buai lo. AA, Arakan te bang hi leuleu zong buai in hat vet in nemtuam. A thuakna uh bel dawi lo. Gentehna Maungdaw a lak ding bekbek uh zong kha tampi kai. Tua ciangah a khut tawng tawh, a khe tawng tawh, a si tawh tampi tak om. Maungdaw diakdiak kim a tampi tak si uh, AA te zong a tul tampi a si uh. Tua lo AA te lian bang bel a hat pen zong kici thei pah. AA le KIA diakdiak Kawlgam, tu laitak Kawlgam naingan yi, Kawlgam tapong ci ding maw, Kawlgam revolution ci ding maw, hih van galvai ah a hat pen ci ni. Tua ciang amau gel bel a thuakna uh zong tampi om, ahi hang hat ahih ciang phadawm. Hat la hat lo a thuakna a tam gige pen Chin Pyine Khamtung gam. Tua hi in i hamsiatna ci ding maw, i hamphatna ci ding maw, AA teng hat bilbel ahih ciangah poi peuhmah in ah, India ten ah Kaladan Project ci-a a lunggulh mahmah uh. Tua Kaladan Project ma amau pen bang om hiam cih leh, India te i cih pen Seven Sister State a kici, North East State sagihte tawh mainland India cih a kizopna uh pen amau chicken neck ci sen mate, ak gawng cih om ahi ve. Bang hiam cih leh North East teng pen gam sagih hi, state sagih hi in ah, tua teng le mainland pen India buppi hi in ah, tua kikal ah East Pakistan kici Bangladesh om in ah, tua Bangladesh lu pen neu cikcik a kizom ahi ve. Tua teng pen siang gen leng India i naingan yi dinga tua teng pen hoih pha lo e, siang gen leng maw. Tua hoih pha lo i cianga North East tawh mainland India kizopna pen akngawng bek tawh, chicken neck bek tawh kizom ahih cianga tua akngawng tawh kizop pen lempha sam kei cia amau a gelgel uh. Nidanga a tup uh pen Bangladesh te khanga ho i zel inah Chittagong Port paninah Tripura khuapi ah lampi sat ni, hong phal un, Chittagong Port hong zangsak un cia India in Bangladesh ngen den. A hianga Bangladesh le India pen, a kileh East Pakistan le India pen kilem het lo ahih cianga tua pen kizom thei lo cio. Tua tungtawna amau zong hanciam inla Kaladan Project cia dollar billion phial a sum le pai hanciam a, Kawlgam Sittui, Yakhai gam pan maw, Arakan gam pana Sittui ah, Kolkata pan Sittui ah kizop ding khempeuh tembaw tawh pua ding inah tua cianga Sittui pana Zorinpui ah, mata Paletwa Zorinpui ah, Aizawl ah cih banga North East teng pen supply ding inah, North East pana sipuai zong a pualam ah maw, economic khempeuh, output khempeuh zong a pualam ah puakkhia ding cia Kaladan Project a nei uh, tua zong tun si leuleu. Cih cianga India te North East tawh kizopna ding a gelgel tawh kipalh kawikawi. A masa a kipelh pen East Pakistan a kici Bangladesh in a mun uh pia lo, a mun uh awn nuam lo. A kileh Chittagong Hill Port, Chittagong Port pana Tripura ah tua khuapi vuah mate, Tripura khuapi ah zop toh ding pen, lampi khong va bawl kei ding, lampi vaihawm ding pen East Pakistan in phal lo. Sittui pan hanciam, tua zong tun Kawlgam haksatna, gal sung, gam sung buaina in tuak, gam sung buaina bana tun Arakan te khut nuai a om. Hih Burma Road a kici, sorry, God, Burma Road bang ci kha su zen in. Kaladan Project, Kaladan lampi khempeuh pen AA te khut nuai ah. Chin Pyine ahi khempeuh, Paletwa pan kipan Zorinpui khua ciang kikal khempeuh pen Chin Pyine sung om. Tua teng khempeuh zong tun AA te khut nuai ah om. Tun tua ciang hi lo in AA te pen bang ciang lut to ta hiam cih leh, Laileipi cih khawngah AA teng lut ta. Cih ciang bang hiam cih leh Chin Pyine i cih pen a hamsia dinmun hong suak. Bek dom lo a, tunai-a i muh a diakah CNDF, ai kileh a sau zaw a zai zaw in gen leng CB. Ahi hanga khen tantan nuam leng bel CB buaina hi khin lo. Ahi hang CB buaina hi kei cih theihna ding thu zong om tuan lo. A hang tomtom tawh pawlkhat ten bel CB buaina hi kei ci. CB buaina ahi lo. Ahi lo ci leng kici thei napi in ahi hang hi lua. A hang pen bang hiam cih leh CB le CC, ICNCC cih Interim Chin Consultative Council sungah CNF in tangthei a kisak loh mana CC hong bawlkhia. No a ut lo khempeuh khat zong kihta kei ung, hong lau kei ung a cih hi inah. Tua inah CC hong bawlkhiat pan limlim zong CB sungah CB in deihza hat kisak lohna le kimuan lohna mah tawh AA te zong a kipawl. Tua pen khat veivei thuman ai kei leh a thupai dan taktak i a gen ciang pen a CB sungah ten zong bel diksak khin khol lo thei cio. Ahi zong tua pen ahi mah. Dik i sak loh, man i sak loh khempeuh a man lo hi zenzen lo maw. In tua in a tua pen a CNF bilbel in pen a dang teng kihta lo. Dang teng kihta lo. Ahi hanga SAC cih, Dawlanzi, Spring Revolution cih idea tawh CB sunga mite pen nuai masa ngei lo inah, non CB, Zomi Movement nuai a thautawi ZRA, Eastern Command pen a tawntung ang nuai, 2021 May kha pana ong delh toh, ong nuai toh. Tua pen tawntung ang nuai. Tua in i theih sinsen in tun a nunung cianga pen SAC, SAC maw, CB maw cihte kisai nawn lo. CB sunga MDF Mara zong nuai. Tun MDF kia nuai hi nawn lo. Bang zong nuai. CNDF, Chin ciatciat. CNF cih pen a pau in gen leng Laiholh paute, paute. CNDF cih pen a pau in gen leng Laizo pau, paute. A khat pen Laiholh in Lai hi inah a holh lamte. A khat pen Lai hi in ah Laizo pawl. In ai kei le Falam pawl zong kici thei ding. Tua pen a nih vua Lai tuaktuak. A dang pan gen leuleng khat pen CNF cih pen Chin National Front, ai kei le Chin National Army. A khat pen CNDF cih pen Chin National Defense Forces. A nih a Chin tuaktuak, a nih a Lai a kici tuaktuak. Hihte nangin zong tun hong kinuai ta. Tua le tua le hih gel in SAC do lo maw? Do lua. Pawlkhat in gen ding CB hi taktak kei. CB kihel kei, CB hang hi kei ci ding. Tua zong man kawikawi. Hi lel, a man mah hi. Ahi hang CNF sungah CNDF om hileh, CNDF pen CNF in va do lo ding. Tua ciang CNF sungah a om lote a kido hi lel. CB maw, CB lo maw kisai lo. CNF sunga lo peuhpeuh a kinuai ding. Tua hi cianga i ngaihsut ding bang om leuleu tuni ah. Nidangin ZRA a do lai-in ah, Eastern Command a do lai-in ah, SAC tawh kipawl beng a tuamtuam paulap tampi om. Tua leh Falamte le SAC tawh kipawl maw, beng cing maw, bang hang do veve. MDF te le Mara Defense Forces beng cing maw, SAC tawh kipawl maw, bang hang do. SAC tawh kipawl lian taktak khamtung bup ah CNF sangah SAC tawh kipawl zaw om lo. Tua ciangah tun bang hong hi ta ding. Zomite mailam pen a buai ve. Bang hang a buai? Pawlkhat pen CB sungah om. Pawlkhat pen CNF sungah om. Pawlkhat pen independent a ding. Tua ciangah Zomite pen group thum a om e. Gentehna-in Tonzang kimah Thang Suan Mung makaihna pawl CNF nuai a om om. Tua ciang Zo Khan Khual ci ding maw, ai kei leh bangte maw, Khampat kimah CB nuai a om. Tua khit ciang Tamu kimah KCDF ci hiam aw khat, Zomite mah, Tamu kimah Zomite om. Cikha kimah ZRA Eastern om. Tedim kim huamah Zoland om. PDA bangzah om, lai li le nga maw, 10 maw, bang thei khang CNF nuai a om. Siyin CNF nuai a om. Hih ci bilbial. Tua leh Zomite, Zosuan Zotate i mun i mual i kem zo ding hiam? Tua dinmun tawh pen kem zo lo ding. Bang hang? CNDF Rihli khem. CNDF pen CB sungah a hat pen ci leng kikhial lo ding. Tua khit ciang Falam lak nungah zong thau hoih kei zong, vante hoih kei zong, van tampi zong a ngah. Bek dom lo amau le mau a zong a pen physical defense khong a tuamtuam training tampi tak kipia. Tuate zong tu nuamtak ci ding maw, ai kei le baihno taka ci ding maw, tun tuni bang hileh Peter Thang i Rihli khem a, a inn bang, Rihli khem hi ding maw, leilet zaw maw, ken a mun bel a bul a bal in va cian khol keng in video ah Chin bang kuate, Chin information ten khah kei hi ven maw, in en khan uh te no zong. Hihte i muh ciang bang om? Laizo le Laiholh kinuai hi ta hi ve tu tak. Tua pen SAC paulam pong ni. SAC tawh khat zong kisai lo tua Laiholh le Laiholh. Nidanga i gengen thute tawh bek kisai hi ve tuate maw. Tua le next kua hi thei? CNF in bang nuai ding? Laizote tua zah pia mudah lo ahi CNF in maw. A muhdah taktak pen CNF in a muhdah penpen kamphen kul loh Zomite. Tua kamphen kul loh Zomite pen Pasian thupha tawh a mi a kitam hi na, lungsim kikhat lo bek hi na. Hih a mi a kitam zaw deuhte pen a kihtak mante ahi ve. A hang in ah ei pen Pasian thupha tawh Lamka khawng ah zong ei mi ki-om. Tua ciangah Kuki a kicite pen ei mite ahi ve. Amah Chin i cihna sungah Chin context tawh en leng mi pen group thum a ki-en hi na. Paletwa lamte kiphawk kha nai lo a maw. Northern Chin a kicihna sungah group thum a ki-en hi na. Tua Chin context tawh et ciangah pen Lai holh lam pawl group khat, Hakha, Thantlang. Laizo kimhuam a teng group khat a kian hi inah, tua khit cianga Tedim kimhuam Zomi a kici teng group khat a kian hi inah, tua tungtawn a kian leh i Kuki i cihcihte pen a diakah Thahdo i cih lamte, ei nai zong Manipur te zong Khuangsai zong i cih hun om. Tua lamte pen group khat a tuama Manipur a group tuam banga om hanga ei lamah Chin State context tawh i et cianga pen ei lamah pen ei group khatte ve. Thahdo ahi zong, Sihzang ahi zong, Zo ahi zong, Khuano ahi zong, Teizang ahi zong, hih teng pen Khuptopa Sangmang nuai-a om Zomite ve hih teng maw. Tua cianga Falam pawl, Laizo pawl om, Bawmzo Laizo pawl om, tua lo Laiholh pawl om. Hih banga context tawh i et cianga hih thum teng ahi ve. Tua ciang hih mun teng pen a kituh den hi inah, a taktaka ei Khuptopa nuai a te lam khat pan Tedim pau a kizang thei, kamphen a kul khin lote in tua teng pen a mi a kitam zaw hi ve. Khuptopa makaihna, Sangmang mi Khuptopa makaihna nuai-a te pen a mi a kitam zaw hi inah, ahi hanga tu lam cianga i kikhen nopna tampi tak om e, Zomi lamte maw. Kikhen nuam mahmah. Pawlkhatte Chin tawh kipawl nuam ngaungau. Pawlkhatte tua tawh, tua pawlkhatte tua tawh cia idea tuamtuam, ngaihsutna tuamtuam tawh kikhen nuam se i ve. Tua i cia tua i kikhen nop lai teng pen tha hat lo ding cih hi zaw deuh hamtang maw. Tua hin bang om hiam cih leh tu next step pen CNDF i cih pen Laizo le Falam lam pawl i thautawi tun a mun a mual uh ahi ding zah a kikem zo khin hi lo. Rihli zong tun tuk khin zo. Surbung khawng nga zong tun CNF te om maw, koici ciang a dinmun en a veka zong va theihpih lo. Lam khat pana hih CNDF le CNF buaina pen media kidawm mahmah uh. Media kidawm uh inah English news tawh lak ding tawm mahmah. English news tawh ken bang zong zel, search bawl zel inah Facebook khawngah English tawh pen zon ding tawm mahmah. Bang tawm hiam cih leh Laizo tongkam tawh maw, Peter Thangte khawng in a gente cih khawng. Tua ciangah Laiholh kampau tawh maw, tua hi Chin Information te gente cih khawng tua neuhneuh te ciang bek kimu e. Tua ciang amau pen propaganda cih taka sai-ah media lamsangah ei hong zuak cianga pen amau pen a Kawlpau theih khempeuh, a Mangpau theih khempeuh tawh ei hong zuak. Ahi hang amau sung Laizo le Laiholh kikal a buai cianga pen English khawng, Kawlpau khawng kizang nemnum lo. Tua hi ciang ute naute i pilvang ding kisam, i ngaihsut theih ding kisam. Tua hi ciang tun pen Zoland ahi zong, ZRA Eastern ahi zong, CNF in next hong target ding cih pen CNDF a dop kei leh Zoland zong dawm lo ding. ZRA Eastern bel 2021 pek pana dawm lo a hong kuan toh ngiatngiat. A kaih za tamte tawh hong kuan, hong kuan den. Tua hun ciangciang a bel ZRA Eastern pen khatvei le ekteh liang a tai hong kici, khatvei le bang Lamka tungto kici genna tampi tak om. A veka nial theih khit zong om tuan lo, a kitai lo zong hi tuan lo. Mualpi khem, Muallum khem, koitak tengteng ahi a, khem tampi tak zong kinusia, Suangsang khem maw bang maw en zong va thei kin khang. A kinusia zong tampi tak om ding. Tua pen bukmun hoih taka kilam ding a kithawi pen bukmun lam ding a phal lo kua? SAC a paulap kua? Beng a paulap kua? CNF a bang deihna hi a. Chin State gam sungah CNDF zong deih lo, Mara zong deih lo, Zomi zong deih lo. Tua a amau a ding hi ziau lel. Tua ciangah no bangbang na gel uh zong ko Chin Constitution tawh hong uk nung. Ko deih na deih kei uh leh no kihemkhia un hong ci hi ta. Tua idea tawh a kuan tun Falam pawl, a kei leh Laizo pawl tun a nuai laitak. Tua pen pawlkhat in bel, Laizo pawl a nuai pen Laizo ahi hang hi kei, CB ahi hang hi kei ci. Hi lo, kisai lo. Hih takah SAC khat zong a kihel kei nak leh SAC kihel lohna limlim pen bang? Chin pyine ah kua lal ding cih kituhna hi ziau. Supremacy kituh, a golzaw kituh. Tua ciang mun le mual kituh hi ta. Tua hi ciang tua khi pen Zomite in i pilvang kei lawmlawm leh Zoland ahi zong, Eastern Command ahi zong nong pilvang kei lawmlawm uh a, innsung sipuai peuh, bengkhawn peuh tawh, ahih kei leh makaite khawng in ah gamdang tawh kipawl thei zaw deuhte, sum hong lut zaw deuh meltheihte khawng bek maipha pia cih khawng ahi zong, ahih kei leh sum khawn a lutna deuh teng bek, tua teng bek pangpang in ah a dangte la bangmah kin lo cih khawng ahi zong, tua bang peuh tawh na om uh leh no thautawite ngiat ading ah zong baih tuan lo. A hang in ah na lawmte hong kuan veve ding. Zoland ading zong kuan ding, Eastern ading zong kuan ding. Hong kuan teh no tai ding, lelleu teh. Tai leu teh a nunga om no hong panpih mipite in thuak ding. Tua ahih ciangah Zoland na hi uh zong, Eastern na hi uh zong, thautawite in, ahih kei leh supporter te in, ahih kei leh leader makaite in khuangaih huai mahmah, ngaihsut huai mahmah cih ken tua pen ka lungsim takpi tawh gen ing. En Sia Do Khupte khawng i kah dakdak zenzen tawh tua zahpi kisai khin lo hi. Ei le ei kitot nading cih, a taktakah ei le ei cih dualdual hang hi dek suai lo hi takah, ei le ei hi lo. CNF in Zogam bup a veka ei tawh kisai lo, amau bekin a khutme tawh kuai nuam. CNF in tua pen hon khat pen a khenuai a koih, hon khat pen a khut i bat ciang a koih, hon khat pen ban lo. Tua a bat loh ZRA Eastern pen a hawlkhia mang nuam. Zoland pen a khut bat ciang a koih, bang ci leh kisu lo ahih ciang tua pen khut bat ciang. Hon khat PDA cih khawng a nengnengte pen a khenuai a kikoihsa. Tua pen Zomite in tel lo i hih ciangah tua hanga Zomite khat le khat kiho siam lo, khat le khat vaihawm khawm thei lo. Ngaihsut leuteh, Khan Thuam, Pu Khan Thuamte, Pu Kam Haute hun lai in ah Falam le Manipur kikal teng khempeuh pen Kam Hau makaihna nuai a om in ah, a sung a omte za a za, ama makaih nuai a om pawl om, Confederation tabaw a zong a om pawl om. Bangbang hi leh kithutuak. Tua teng mah lungngai khawm a vai i hawm khop kei leh tun pen nidanga Pawi gal i cihcih sang, nidanga Manipur Meitei gal i cihcih sang, tua CNF gal pen politic nature ah lelzaw, gamdang diplomatic, midang tawh kizopna ah lelzaw khinta. Bank khawng tawh zong minsiasak, SAC tawh zong minsiasak, border guard tawh bania tuamtuam tawh minsiatna tampi tak ong uiek pu bang ang koih khin. Tua ang koih laitakah Zomi pawlkhatte bang lungdam a awng ngeingai, khat zong a metna om lo tun. Amau tua a awng awngte zong a tun a thuak ding hi ta. Peter Thang inn a buluh ten, Peter Thang mun le mual teng a la ten, Laizo pawl, Bawmzo pawl i mun le mual teng a sut ten, Chin, tua pen amau pen Chin a Chin Chin maw, Falam Chin, Hakha Chin, Chin a Chin Chin. Zomi a kici ngeungeu nuam, Chin zong a deih seh lo, Zomi a kici ngeungeu nuamte bangzah tak ang dawm lo ding. Tua pen lungngaih hun lua cih ciang gen pak ni maw. Ok. Bangci i sa hiam aw guai? Zaknop i sa hiam aw? Nang i na muh dan bang dan om hiam aw? Comment ah nga to. Hiah i zak mah bangin a maw taw, Zomite ong do den ahi CNA, CNF ten pen CNDF dawm het lo in a do ahih leh ei Zomite ong haw mahmah, ong langbawl mahmah Zomite pen hun khat ciang pen ong nak do mahmah ding uh hi ci-in ah a genna in ah, tua ahih manin ah Zomite kipawl hun ta hi, mapan khop hun hi cih aman ong genkhiatna hi. Nang na muhna nong at nop, nong gen nop leh comment ah a ngat in maw. Lungdam ei le guai. Mimal kim ciat Topa'n thupha pia hen aw.